A pastor can be appreciated, a bishop can be appreciated, because le nto appreciate umuntu, you appreciate a person because wenze kakuhle kuwe, uyinkokheli yenu niphethe kakuhle yonke laa nto, siyayibona. But my problem starts when i-appreciation one iba ne-target, two i-appreciation ibe neziqalekiso ezithenjiswa abantu xa bethe abacontributor towards i-appreciation. Siyayibona lana? Okay. Because noba ungayinkokheli right mfundisi wami, bakhona abantu ongabaphethanga kamnandi. Okay. Kukhona apho zakhona zikhona izinto uzenzayo. So le nto i-appreciation afunekanga ibe into engathi inyanzelekile. Two, afunekanga le nto i-appreciation siyicaba siyayishumayela because ayilo vangeli. Yinto efanele bisuke ebantwini enhliziyweni. Nangoku abona abafundisi ba-appreciate amanyani ngabe fundisi bangayifuniyo. Because njembe engayifuni engayishumayela engathethi nangayo, ngemini abazalwane bakhe abadecide into abantu hayi man, maske simenzeleni utata uDivolo. Ngoba usiphethe kamnandi wenze le nale maske ngoku sivise yena kamnandi ngoba kudala sivisa kamnandi. You uba surprised. But kwezi cawe ndike nazi attend ezenze appreciation ababikho surprised, instead kuvele kuthi uba kubeka 20,000 apha kuthiwa ayikabiyo bazalwane. Ayikabiyo. Phofu ngumbulelo lo. Ukhona umuntu ekwaxe ebulelo wazazi bafa amabulelo ngamalini ngaphandle kobe nomoya nje kaSathana. Ayikho lonto leyo. Unomoya nje othanda imali because xa uappreciate uyabulelwa. So nje nento ethi I don't have a problem with appreciation ne, but into enditshoyo into ethi mayingashunyelwa ayilovangeli. Okay. Ayonto yasecaweni, sithetha uYesu ecaweni thina. Okay, Mntakamalila, kwiveke ephelileyo kunento obuke wayifaka ku Facebook wakho. Usithi ukota amazwi othathwa ngomnye umfundisi. Esithi abantu mabaqale appreciate abazali okanye i-guardians zabo, and abantu khonapho kwaba khona isanqe khonapho if ukhumla kakuhle. So what is kusicacisele ngalanto yalam appreciation, because eyona nto bishop wami ngulomcimbi appreciation oyena muntu abantu abakhala kakhulu ngaye nomcimbi wesishumi, but ndifuna ngaqala akasiwelise ke ngulomcimbi wakhe lo appreciation kulento ndikubuza yona, then ubishop aqhubeke. Enkosi mfundisi. Yabona le nto yo-appreciate njengoba nditsho ndithi sukela from a sound leadership. Lo muntu umbulela because khona le nto akwenzele yona. So are you telling me into abantu bamfundisi ndingakukhulisa umzekelo mna muntu ukhuliswe ngumama sihlupheka pha ekhaya kunzima kungekho nto. Sikhule kanti isalary yami yokuqala wena umuntu yoyitya uba nguwe. Eyona ntsikelelo inkulu ngoseyikhona isuke ku Rev Divolo ba hayi mhlanda adibana naye intsikelelo zami kwathi nthini. Into ekhoyo le. You can appreciate your pastor xa ufunayo kodwa hayi mayiqale pha ekhaya lento. Umzekelo umama wakho xa enova into abantu ba uyakwazi ukhupha i-10,000 ibheke kumfundisi zange wamnika not a cent yena. Do you think livangeli elo? Ecaweni you go all out ukuze izinto zecawe zihambele phambili. Ezecawe not ezikaThixo ngoba unika umfundisi imali yinto yecawe leyo egqitywe icawe ba ngosikhupha i-10,000 ayikho zwini yinto elapha kuni nina. Emveni koko inhliziyo yakhe ithambe nawe bomama wenze lona. Kutheni lento inhliziyo yakhe ithambele umfundisi ingamthambeli umzali wakho? Ngoba eneneni kukho abantu abengenzi kwanto kuma wabo abazenza izinto ecaweni. Ufumaniseke into umfundisi uyayazi isuti ethengwe ngulomntwana but umzali wakhe akayazi isuti ethengwe ngulomntwana. And lento is stemmer from ivangeli elishunyelwa ngabefundisi elo ngathi abazali bakho xa bengakholi ngathi abayonto. Ndike ndayenza live last week echoyo ethi umama wakho esela utywala utata wakho esela utywala kodwa ayikatshintshi bekuyihlononyoko ukuze insuku zakho zande. Ayithanga bekuyihlononyoko abanganciliyo, ayithanga bekuyihlononyoko abangcwele, bekuyihlononyoko bengcole benjalo babeke bahloniphe. Uba umama wakho notata wakho bathi mntanam kule mvuselelo ubusuthi uzoya kuyo kule veki awuzukwazi uya ngoba apha ekhaya kukho lento nalento siyakudinga apha, thobeka. Because ivangeli loqala qala apha ekhaya. So ndinento ethi mna ayikho into efana ubuyenze kowenu ongakwazi ukuyenza. I mean into yenze ecaweni ongakwazi uyenza kowenu. You are hypocritical. So mna ndiqala apho mna into ethini asoze ngithengele umfundisi isuthi mama engakayithengi mina. Soze kuthi umfundisi mama engatyanga asalamba ofala umfundisi lo because indoda ogwakhe. So uba kotya yena ngoku ibe nguyo yazi imali yami ekhaya ingaziwa hayi angalamba ofa angengene lo vangeli. Bishop uyayivala ndoda ba ithini? Ithi maslamba. Hayi ungasolamba mfundisi. Indoda ithi iBhayibhile iyawutya ukubila kwebunzi la ufunela kabani wena? Ufunela kabani ibunzi uyindoda nawe okanye abefundisa ngamadoda? Lo mfazi wakho umzekela ibandla. Kaloku singamadoda thina abizwe nguThixo. Abizwe nguThixo andithi masoshumayeza wena. But khawundibonisa indawo eBhayibhileni etshintshile into abantu ba wawubizwa nguThixo awusafunekanga usebenze. UYesu yena wayeyicarpenter. uPaulus naye wayesebenza. Abona abantu bakhuluke ngosithatha kuba besebenza bona. Isuka phi loba ngoku indoda afana ba ixhomekeke kwamanye amadoda ithi washwabulela xa bengayiniki imali.
lisuka phi lo vangeli because uba bekusithiwa nyani uThixo ukubizile ibingaziba si-struggle lento yabona lento yobana kuthi abantu mabakunika imali ibingaziba si-struggle because mina one thing I know uThixo uyayenza i-provision ngabantu bakhe andithi yabekho abantu ababizwe mabayeke umsebenzi kodwa abo babizwe nyani mabawuyeke umsebenzi ke mhlawumbi soze bathuke abantu for imali ukuba uke wazibhaqa unento eyinyanzelayo le mali unento uduxa ukhwele epulpitini umntata ayo ndake ndayivenye indoda isitsho by the way apha eMthatha ithi umuntu urholile nge20 kodwa xa qhuba itroli pha akayicingi uba mayibe khona itroli kaMfundisi ufuna ukondlelwa ngibani abantwana bakho nosapho lwakho nomfazi wakho ubuzenza weak uyindoda emfazini wakho ngoba ngemini ibandla lidecide ungakunika imali awuyondoda kumfazi wakho you are frustrating your wife indoda nobibizwe mayibe inento yenza so that your wife will still see you as a provider as a man ungabi provider exhomekeke kwezinye provider ngoba nathi sinabantu esibaprovidayo so the day we decide to withhold this party sethu that's why abefundisi belawulwa ngoba eshumayela lento ithandwa zizinana is because ndiyakondla so awukwazi ukukhwela eqongeni uthethe lento andiyivanga mna nonocela uhambe uyoyitshintsha and you are bound to do that because uyakondla lo muntu you can't bite the hand that feeds you that's why kubalekile baxa ushumayela ibanayo into eyakho ukwenzela ba nange abantu ngabantu mfundisi bayajika futhi bayayibona into ethi ngoku ingathi you are getting far babona masimtrephe simbuyise ngo and yinye indlela abazokubuyisa ngayo le ndlela bebekunyuse ngayo andithi badibene nawo unxibo phaqa badibene nawo uxwebile bakunika imali wahamba ngeemoto ezinhle ngokunxiba isuthi eziright xa bese bekubona ingathi uyabaphakamela ngo can't they recall you and say kaloku bekwezi ziphathi zethu apha buya come here that's why abantu bengamamenemene kangaka ngoba beshumayela into ethandwa ngabantu is because bondliwa ngabantu mna ke ndingutishala ndine-payslip ndiyarhola every 20th andiqhomekanga ngamntweni ndiqhuba imoto wam umfazi wami imali ayifumanayo isuka kum that's why ndingenandoda ndiyicengileyo bana xa ndishumayela funeka iveka mnandi because ayindondli